Awusahleli kamnandi nje kulo couch. Ukujongile. Oko uncumile umana uhleka wedwa. Uhlikihla nenhloko. Yintoni le konwabise kangaka nanqwele? Okanye uyicingayo? Hey kodwa sisuka kude man. Ne? Ndicinga oluphuhliso lungaka urhulumente alenzileyo. Sijike thina sithi akho nto siyivotelayo. Akenzanga nto to urhulumente kule minyaka engaka yenkululeko. Wenze ntoni ke? Hey. Ubane kaloku kwazi wawungekho tu ezilalini. Abazinto okwazi. Ezinye ilali zazitha ufuna lo mbane. Shini? Kuba xa uthe qhashi ngolo hlobo uza kwenza izinyanya zingabandwendweni. Ewe babesitsho Nqobsi. Abazinto aba amanzi sasiwakha emlanjeni thina. Ungathwalwa nokuthwala ke pha lo mlambo. Uhle sowukomnye umzi. Hayisuka. Ungumfazi wasemathileni ndiyakuxelela. Nivala indlebe ke nina Tsolwane nokwazi lozawo. Kulapho kaloku no K babegagana khona. Ba-ektelane buqhuma inqindi. Hey Nqobsi, iyekeleyo. Uyakhumbula nokuba kwakukho idolophu ezazingenazo ne-high schools. Idolophu ndithomani idolophu yonke njani. Kufuneka uthuthe uyokuhlala kwenye idolophu ukuze ufumane a-secondary education. Lo rhulumente wase-Eastern Cape akazakhi i-high school uphambene. Yo ukungakhi izikolo ke kodwa was a deliberate move kula rhulumente obandlululo so that umuntu omnyama aphelela phezantsi angabi namfundo nolwazi olubheke phambili. Andithethi ke nge-university education yaye families ezi-affordayo. Ngoku kukho no-NSFAS ababhatalela izitudents eziphuma kwezo families. Hey, talking about imali. Hey, igrant ezikhoyo azininzi ude kube khona le abantu abangade bawufumane umsebenzi. Bade ke bacule nengoma ethi uRamaphosa uyamthanda uMahlalela. uRamaphosa uyamthanda uMahlalela. uRamaphosa uyamthanda uMahlalela. uRamaphosa uyamthanda uMahlalela. Uvela mniki trifi. Uvela mniki trifi. Uvela mniki trifi. Uvela mniki trifi. uRamaphosa uyamthanda uMahlalela. Uyayiva ungasasibala Nqwele. Ndithetha mna ngetha ezifakwe kuyo yonke indawo. I-RDB houses. Amaholo oluntu. Ithuthuzela centers for amaxhoba e-GBV. Nditsho neekliniki zandile. Amalungelo okustrayikha. Yo, wawubetha uthi sisake ngexesha lobandlulelo. Amalungelo oomama nabantwana uma silingane ngemivuzo kweli. Yey, there's a lot urhulumente ayenzileyo. Eish, ndiyaniva Nqobsi nawe Nqwele. Nam ndiyayibona le development eyenziwe ngurhulumente weMpuma Koloni. Nale yalamanzi aziswe ekuhlaleni naseziyadini. Ewes idama lamanzi, ireservoir, ligcwele ntli, liyachichima ngamanzi, kodwa nkqi amanzi ukuphuma ezitepini. Eish, kwazi. I know exactly what you mean. Kwaye noNqubela naye uyakuva. Qha, I rather Thetha sukuthula kaloku Tsotso. Thetha. Ekwazi kuthiwa kaloku kukonakala kweepumps ezihamba ngombane. Eziya kufuneka zityhala amanzi ngamandla ukuphuma edameni ukuza kwezi mpompo zethu ke ezindlwini. Kwezinye ilali ke kubakho igenerator ekuthiwa ngelinye ixesha ziphelelwa yidiesel ukuze zisebenze. Kubekho neeboreholes ke kwezinye indawo. Ke kutheni zingalungiswa nje ezi pumps? And umasipala yena akakhuphi diesel dan xa iphelile. Kwazi ziyalungiswa iipumps. Ziphinda zivandalizwe and nomasipala uyayikhupha idiesel. Zivandalizwa ngobani ezi pumps? And uthi umasipala uyayikhupha idiesel? Kutheni ningamxeli inyani nje umntana? Ngonobangela wayo yonke lento. Niza kuthi shuke ngama 2000. Akuba kaloku nabuza imibuzo ngqo. Phendulani sanikoyika. Hey, azange ndaxakwa kanje. Uyayazi kwazi. Lanto yokuba uthi umazi umntwana wakho okanye umntakwenu uyamosha apha ekuhlaleni. Kodwa uyakusoloko umphikela. Enathi sithi simazi kuba nguye umosha izinto zalapha ekuhlaleni. Sityetyume. jonga wena kwazi mntase ne.
Mntase. Kudala lento imane iphuma nakwi-newspapers kuthethwa apha nge-water tanker mafias. It is alleged ukubana aba bantu bashishina ngamanzi ngabo aba kwakunye namaphara bavandaliza ezi pumps. Amaphara afuna ikhopha ayithengise abe nemali yokuthenga le tsufu yabo. Bona ke aba bebhizinesi abafuni kuphuma emanzi kuba bazawuluza ibhizinesi aba batya ngayo yokuhambisa la manzi ngezitenki. Amaphara nonobhizinesi kuthiwa ke bakhe basebenzisana. Yo, kule ke kamasipala nedizili yegenerator ephehla amanzi ke kwazi. Kuthiwa allegedly ne uyibambe lo ndawo allegedly le diesel isuka imile inyawo iduka apha endleleni. Hayibo. Kwaba basebenzi bayihambisayo ke phofu ingafiki nalapha iyakhona iphelela phi ayaziwa. Yho. Yakuxelela. Oh, no wonder ingaphumi itsole nje impendulo kulo nto yalamanzi angekhoyo. Ukufa kusembizeni. Uthetha ukuthini xa usithi ukufa kusembizeni nakwazi? Khame ndibuze, njengokuba sifota kangaka nje ngezi cellphones zethu side senze nee-selfie, kutheni singakhe sifote amaphara la naba no-business? Xa besenza olu lwaphulo mthetho, kuba yi-crime leyo ca, icacile. Upresident Ramaphosa uthe wabhengeza kule State of the Nation address yangoku ukumisela kwe-water task teams ezizothi ke ziphande nzulu ngalomba. How serious the matter is in South Africa.